ノーアルタカは爪を隠したままにする方が得。
Huh? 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 Huh?トラブルの際、加害者側の保護者が謝ってくれると安心するし、解決も早い。Huh? Huh? Huh? Huh?
Huh? Huh? Huh? Huh?